teman-teman, kembali lagi dengan saya di RBT Information. Dan ini saya akan membagikan sebuah informasi terbaru dari channel YouTube Mas Tahta Rizky Origma, yaitu yang terkenal dengan konten Sound of Nature-nya di Pulau Sulawesi Selatan. Nah, di sini Mas Tahta Rizky Origma ini baru saja mengupload 21 jam yang lalu sebuah konten. Nah, di sini konten Mas Tahta Rizky Origma ini hanya 1, 2, 3, 4, 5 ya, 5 konten dan 1 video short ya, berarti 4 kontennya beliau yang berdurasi rata-rata 16 sampai 20 menitan. Nah, di sini beliau ya, yang pengen melihat langsung ke channelnya, langsung saja klik di Tahta Rizky Origma. Ini menggunakan HP 11 iPhone 11 ya teman-teman. Di sini dia mengupload atau membuat konten dengan tema solo hiking atau berkemah sendiri, berkemah di tepi danau ditemani hujan gerimis. Nah, di sini solo camping juga. Jadi konten-konten beliau ini adalah nature hike ya teman-teman. Kemudian kita lihat tentang penayangan. Di sini walaupun hanya 5 video, itu Mas Tahta Rizky Origma ini sudah mencapai sebesar 26 juta kali penayangan ya teman-teman. Oke teman-teman, itu saja informasi terbaru dari RBT Information. Semoga informasi ini bermanfaat bagi kalian semua. Dan jangan lupa subscribe channel ini dan nyalakan notifikasinya. Dan sampai jumpa di video selanjutnya.